Hello, welcome back to Bell's Learning Corner. 好，来，今天一样是我们 Reading C， 我们要介绍这一篇 Tell。好，今天我们会有一些动物，可能是新的动物刚学的，或者是我们就学过，当成复习。好，一样是动物做的动作，今天我们会集中在 pull 的，一样是过去式。好，再来所有格。然后 tell 什么什么的，好，所以这边看到我们是一个 tell 是小故事 tell monkey pulled zebra's tail. This is zebra's tail. Then zebra pulled alligator's tail. 这是 alligator 的 tail. Then alligator pulled giraffe's tail. Giraffe's tail. 好，这是所有格哦，记住什么什么的。好 ，giraffe's tail. Then giraffe pulled peacock's tail. Peacock say ouch. 这是 peacock's tail. Then peacock pulled snake's tail. Snake's tail. Then snake pulled tiger's tail. Then tiger pulled monkey's tail. Do you think that was fair? 那你觉得这样公平吗？好，所以呢，记住这一课再次的说明 pull 的过去式，还有学到我们的什么什么的 ，OK， 很多动物的 tail，OK，All right。所以呢，这以上是我们的这一课。Thanks for watching. I'll see you next time. Bye bye.